Yakshi bodol hapango asukmani jorni simi tui hini cirigi failimani tongkosong Lukurok. Yakshi bodol hapangni norjagmani yagulo. BJP IPP Tripramota hapang asukha. O hapang noknogo tui sogirina bagai. DWS tang betek kereng thayo fiogui rekha. DWS tang betek ni bising tui je thairogo tui kerei ararogo tui sogirina bagai. Contractor rokno barja yafarjaka fiaba contractor jaike samungnai kului khlaya nei kok siljamong siljaka kamini Lukurok phukbai thak o kok toma kasi faikya Mungiakamini DWS tang betikni bising khopjangnai rongin hataini Lukurokni faising tui o kamio tui sogirina bagai haste hapang WS habanongni bisingte contractor no barja yafarjakmani fiaba o barjani samungno jaike naikoloi khlaya ongmabai o kamio tongnai tongkosong Lukurok tuimania nei kok siljamung siljaka yakshi bodolo hapango achugui bisi neichiba hapang khawui thangka fiaba o kamio tongnai Lukurok mungsapano sepsapmaya mungsapano borokni bagai hamkrai khlaimani nukjakliya nei borok sai khana rekha abai baksa BJP IPP Tripramota hapang khawibo tuini shepni bagai belakhino jingjal nugui tongkha hanai sai khna rekha tuini shep rinani bagai contractor low quality khlai samung khlaika hanai sai khna rekha kok siljawi o kamio tongnai tongkosong Lukurok abai baksa tuini shep rinani bagai joto Lukurokni noknogo tui sogirina bagai haste hapangni montri te EM no dati khlai je mansak tuini jingjalno yakakna bagai koilaikha o kamio tongnai tongkosong Lukurok ati mangkhani khogo saijong kone phaira gya bor kabang makhama phayo ta ati mangkhani khoklayo ayang tolawo Orang nak habra kuat thanglo. mas ma yata tei karan bati bai ma khoklayo rong gitila Sari. salbasu ke kholnchi ko je tongsak na ma khokata tong ayang tilawa o chap ko paibri mani agi khai chikon de phoyo aba phate oi taktai chisa kotor phema aba bo likingai thango je borok jorari man jagawa tui choro yaro biri somangsi tui klai torogo yang phaya thara gya ani mong lotarani de borma Hayya tu mana dia timan mang phung phung. Ui mutak lah sih phai yu. Maya ko abu na ang su kho kho de phai jau. Tak lah sih mamang bi so ro phai. Au ko ja sarkar de ni bon halo tang ba bam phan phu maya. Aku bau bin di pan jana ko mas mai ka tam khan se. Ni molin chairman. Kamin abu kamin no ko to sini ole jaga su bin che. Na ba mo ko ja se ma ko kyo ro se ngai ra song ka to ka ya. Tai ko sa tung afi kong thang ko se ba ta ka lang se na ba ja kai. Ni to ha. Đi khát tới bông đi khát tới, tôi bor bốc cái sao uống có bor đi khát, ayang lama phải mất đi ba, opai tu sa kufu, arbo kosong, cái nhau sorong gua tahu, robot baman yang yakho, hai thop tu beri anak rogo, mo ko rong ini tilan sorong, pakai mo kai tahu kai bumbu kai cabo, anak sam bumbu khusus nama busi anak sam bayi matong busi kumau tanah sam bumbu rong itilah mo ngai tui ko pai brok phatiwo ngai jorar man hamya po ngai borok a jora hamya rok ngai tui phaya pai brok phati jak tam ngai no sing tui man ya ngai ko yang tui sa tui hamya no ma ngai ma every yong sa gana yong kyu ngo ku kyu am no sing ngai ma thong tui bi ki japan hamya ngai ko ta phan sei ko tui nim ba ko sing kosto nang lai am no ko tini media no na hamani abo chanan ba sing na halai man ta apuro ngai no sing to kam khaichanai borok sing phungai kai bolong holong rok ma thango ngai sing borok bai jor salaya borok to samung mani ata rok kau kunpur noi ta kau borok phayu ngai sing borok bai malai nyane asuk somai keri hai malai bu maya ngai abnu malai meya rong ngai ko borok je sathi khai buni je khani tang khai borok bai ke kalang tai ko